Espasu iha merkadu Taibesi no Manleuana sei iha ba negosiante foun atu fa'an sasán. Ministru Administrasaun Estatál Tomás Cabral hateten, negosiante sira ne'ebé fa'an iha dalan ninin bele muda ba merkadu Taibesi ho Manleuana, tanba merkadu rua ne'e espasu sei iha ba negosiante foun sira. Dekretu-Lei 33 ne'e orden públika ne'e la'o nafatin. Ha'u foin daudaun hasoru malu ho Prezidente da Repúblika. Sira ne'ebé iha valeta ninin, sira ne'ebé iha estrada ninin, animál sira ne'e ita tenke rekolla hotu. Tanba ne'e sidade, sidade ida tenke iha orden. Se ita husik ida-ne'e, ema la ta'uk ona. Ema la ta'uk, ita ne'e kapitál. Ita atu tama tan ba ASEAN. Ita-nia populasaun iha Dili laran ne'e kuaze 300 e tal mil tiha ona. Mak ita la iha orden, mota laran valeta sira ita halo uma hotu, i animál ita husik iha ne'e. Estadu lakon osan luk boot ida merkadu Manleuana, ema lakohi tama. Fatin to'o, tanba sira-nia razaun dehan ema la tama ba laran ne'e, sira sai mai liur ne'e. Agora tenke kria orden ne'e, ema lori tama ba. Ita-boot dehan fatin la to'o ne'e, entaun ita-boot maka investiga buat ne'e. Ha'u la hatene, mas governu lakon hela osan boot ba iha ne'ebá. Ne'ebé média tenke kontribui sidade ne'e ita-nian. Se ita mak mai dehan dignu, dignu hotu, ita hela hotu kedas. I sira iha foho ne'ebá, ita sira la reklama took ida-ne'e. Tomás hatutan, governu planu ona atu kria merkadu foun iha área Hera, nune'e vendedór sira balun lori sira-nia produtu bele fa'an iha Hera. Merkadu Becora fó-hatene tiha ona administradór, tuir loos atu sobu ne'ebá. Mas tanba dehan uma permanente, ita agora la'ós hanoin de'it merkadu ne'e Becora ne'e. Ita hanoin para atu lori ba Hera ne'ebá para populasaun bele sai ba liur. Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2008, artigu 6, ne'ebé ko'alia kona-ba ijiene no orden públiku, númeru 2, alínea F, bandu atu halo instalasaun ka konstrui uma iha fatin públiku, maske ho estatutu provizóriu. João Carlos, Rafael dos Reis, GMN.